Minis é modi? Bon, boa tardi minis. Kuma ki nhos sta? Nhos sta kanpion minis? Kanpion, kanpion, kanpion. Nhos ali, ka nhos dimira mo ki N sta. Nhos konxe Fildji so di Livitoni, di pe pa kabesa. Oh no. Nhos konxe Fildji so di Livitoni, di pe pa kabesa, oh no? Si o no? Nhos fla la, si o no? Minis, Sa kontise, mas é grasa ki sa ta da-m. N sai pamodi pa mi algen ka ten komu di ponta-m dedu. Se mi é trabadjador, ami N ka ten stadu na na nada na meiu di algen. You know, N xeia, N xeia minis, N xeia pamodi N ten muntu ki fala, ok? N xeia minis, N xeia, N xeia, N xeia, kuantu más N xeia midjor, N ta fala midjor. Minis, minis, ka nhos dimira-m pamodi mi é bunitu moda N sta, Zé. Ami moda ki N fla, nhos konxe-m so di Liviton, ô no? Di pé pa kabésa, ô no? Nton, é ka Liviton ki sta ben mostra-m se mi fidju ser algen, né? Purtantu, algen é déntu del, interior, interiormenti, né? Pamodi lója, nos tudu ki é feiu nu ta faze, nu ta bai lója, nu ta bira bunitu, ô no, minis? Ma mi komu N sta na trabadju, N sta na nha mison, N ka nporta si N sta mariadu o N ka sta mariadu, inpurtanti é ma mi toki buxeti di otu. Otu algen ka gosta ma you know, N ta pidi perdon a kel algen ki ka gosta di odja-m sin des manera, você ntende? Inda nhos ka é nada, N sta ben bira bedju, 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 ma korpu rizistenti, xeiu di fíziku, ora ki N faze barba, Ki N pripara nhos ta fla, Ah! É kel fidji la! Ka nhos skese, ah. Ok, minis, nu bai pa N pode kumunika nho ku nhos midjor, N ten ki ta poi ókus, you know. Minis, kuzas dja bai dimás. Kuzas dja bai dimás. Sta kalor, minis. Sta kalor, xa abri janela pa pa nhos pode ka obi kel ronku di kamion. Xa N fitxa. Minis, kuza dja bai dimás go, o no? Sim o no? Kuza dja bai dimás. Pamodi nhos odja, é pa ken ki ka konxe-m, fidji ka nporta, bós di Kau Verdi, ok? N ta móre bós. É, nhos oi, minis. N sta ben fala ku nhos nas kalma, nhos xeia kel vídiu li pamodi N ten N ten koisas di fala e du ki sa ta pasa. Ami N ka ten ténpu, minis, má nu sabe ma nha mensajen sta ban-ban, xeiu di xeiu di kel sénas ki sta kontise li. Mas ami N ka sta tãu firidu asin, pamodi nhos tudu sabe ma mi N ka mi algen ka ta pode konsigi ponta-m dédu, né? Né? Nhos xeia, minis, nhos xeia. Kuandu más nhos xeia, más puder N ten di fala sobri asuntu ki sta ta rola nes mumentu li. Mo mininu sta kalor, sta kentura pa kaga, pa fronta. Si mi N poi ar kondisionadu gosi li nen N ka muntu bon na el, mas tanbe nhos ta fika ta obi ronku dimas. Oja N sta, xa N poi, xa N poi, xa N poi ar kondisionadu pamodi pa nhos ka odja N ta baza sor. Pamodi kuza li sta brabu. Sena li dja da ki papia minis. I otu kuza, primeru kuza ki N xa N fla nhos, xa N fla nhos un kuza, un algen moda kel gaju la sin, Du ke fala, du ke kunprimiti ku se pesoa, minis, e ka sta normal, e sta sob influensia di drogas. Un. Agora, N sta ta odja un monti algen ta da-l palmu, ta aplaudi-l, ki e stremamenti mal, ki e stremamenti mal. Minis, xa-m pô, xa-m pô kuza pamodi, xa-m pô kuza pamodi ar kondisionadu, xa-m fitxa janela pamodi ka ta da, ka ta da. Sta muntu insuportavel, kentura dimas. Ok I xa-m fla nhos Txeu algen li Sa ta da palmu Axu ki sta eradu Primeru nhos ten ki djobe stadu di saúdi di Wisen Pamodi se saúdi Minis, e meste ba ospital E meste ser kontroladu pamodi Oi sa ta, oi, xa-m fla nhos un kuza E tene prublema psiklójiku Oi sta so. Alô nha brother, spera pa mostra na live, ok? Ba sisti nha live, ok? Ba sisti nha live. Não, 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 sim, mas gosto de estar na live. Ba check na live que você não sabe papia, ok? Obrigado, mano. Força lá. Yeah. Alright, bye. Ok, bye. Sim, ok, bye. Está na live, yeah. Ah, nton, i nhos obi, nhos obi ben kuzê ki Phil G sa fla nhos, ok? Es sta sobri influênsia di drogas porque es sta ser konduzidu pa terserus. Terserus dja nhos sabe kenha. Terserus é Jailson di Salto, é, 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 é Alex Eva, é Putuzinha e mais alguns, né? Que é os terceiros ki sa ta faze-l influensia. Purtantu, es individu li, es sta sobri influensia di alkol, minis. Di alkol nau, di droga, minis. Kenha ki ka sta ku influensia di droga, minis, kel kuza la é muita responsabilidadi, inda más pa bu faze múzika ku kel kontiúdu la, ki é stremamenti prigozu. Un algen ta faze un vídiu, un múzika ku. ku, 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 ku imajen di pesoas, inda pur sima, inda pur sima ta kondena, inda pur sima ta, ta fala kuzas ki ka ten prova realmenti. Nhos obi, ami inda N sta sobri aliviadu, pamodi tudu nhos, nhos sabi ma mi é un individu ki N ta koba sin, mas não por querer, pamodi N kre koba. N sabe ma ora ki N sta na nha live, ki é maior divertimentu ki mi N ten na nha vida é live, pamodi mi N ka ten famílias a nha redor, N ka ten e purtantu mi é un algen solitáriu. Mi é un algen solitáriu, N ta meste di atenson. E mi atenson ki N ta meste é kenha? É nhos ki é públiku, pamodi mi N ka ten família, má gentis, ami moda ki N ta fla nhos, nhos ka ta kridita. Ami é un indivídu ki kria nha pesoa ku serta disiplina, má N ka bai, ningen ka. Ka kria-m ku disiplina, mi ki kria ku nha disiplina. Nton, si mi N fadja alguns mumentus, é pamodi é frustrason. É frustrason di famílias ki N ka ten djuntu ku mi, a nha ridor. N ten falta di karénsia, mi mi é karismátiku tanbê, mas N ten falta di karinhu, you know. Nton, eu sabe kel kuza li modi ki ta prosede, you know. Óra ki un algen ka é konprometidu, ki el é solitáriu, di modu ami, N sta odja ami, N sta odja mi só, ka ten amigu, ka ten amiga, ka ten mudjer, fidjus kada un pa se ladu, i nhas antipasadus tudu pa la ta luta kontra mi, ti korda, ti kaza korda es ta leba es, pamodi mi N ten prekonsentimentu i ki Satanas ta sta senpri a a a prokura diruba-m, ma so ki pur spiritual ki spiritu ki N ten spiritualmenti ami é forti, mininus, nton. Satanás ka ta konsigi panha-m na momentu ki es ta konsigi diruba-m. É isu. Mas, nhos obi. N sta ben fala un bokadinhu di Wesley. Dja nhos sabe, dja N splika nhos un bokadinhu ma mi é un individu ki i pratikamenti ka ten ningen ka ten nun dedu aponta-m. Pamodi nhos konxe nha perkursu, ami é un individu trabadjador, ami é un individu ki realmenti ka ta dipende so di múzika pa N sa ta txupa algen pila. I ne. Nhos sabe ma mi N ta, nha lema é money talk bullshit walk, pamodi mi N ta trabadja pa kela, pa pode, pa pode, pa N uza kela. Nton, nhos odja, el é un individu ki pratikamenti a nha asuntu é un kuza dja ki dja distigni, dja, dja stagniza, dja stagniza pamodi mi N ka se si nhos ripara ma kada vez ki N tenta traze un susesu ma senpri kel video ba pa i. Ya, N ta konsienti. Kila N ta konsienti, purtantu é ka nada di gravi, pamodi mi N sabe ma nhos tudu ki sta li, ker nhos ki é joven, ker nhos ki é más adultu, ker nhos pai, ker nhos mãe, ker nhos avó, desdi nhos modi insendensia indisendentes, indisendênsias, i pratikamenti ta koba. Só ki uma vez ka tinha redi sosial. Pamodi bo gosta di bu ta koba un algen, algen tene movel ta txiga ta filmau ta ba pou na redi sosial, bu ta parse komu un parvu, komu un malkriadu, komu un stupidu di sosiedadi. Mas no fundu no fundu bo pode ser santu di algen, mas pamodi bu algen iritau bu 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 solta kel mau spreson di palavra. Minis, keli ami N konxe nha pai ta manda boka, ami N konxe nha mai ta manda boka. Ami N konxe nhas irmon ta manda boka Ami N konxe pais di algen ta manda boka Mães di algen ta manda boka Memu algens ta manda boka Joven, é un, é, kel-la é un Kel, kel konbersu la ki manda Ki N ka kre friza-l gosi nes mumentu li É un konversa ki tudu mundu ta fala nel É un, ki tudu mundu ta spresa El ta ben, baf! Kel-li kel-la, bu mai. Bu sa ta intende? É normal, minis. Agora, oji en dia, kuza sta diferenti, kuza sta klaru, moda mundu sta klaru. Sa intende? Através di teknolojia, mundu bira klaru. Agora, bo, ka bu dimira-m pamodi N koba un algen na se mai. Nau. Tudu nos, ka ten ninhun kriolu, nin pikinoti a grandi, ten minis pikinoti bu ta oja es ta koba. Pamodi? É un kuza abitual. É un kuza familizadu a tudu nos kabuverdianu, moda amerikanu sa fla fuck you, you know what I'm saying? Nton, si bu bai odja pa kela, é un, é un, é un, é un konversa, é un, é un, é un, you know, palavra ki ta ben, ki é komun a tudu, a tudu ser umanu. Nton, mas é ka pamodi bu manda un algen na se mai. É ki bu sta, é ki spiritualmenti ô bu kurason mésmu krê pa pa kel kuza ser asin. Nau, é un abitualmenti, é un kuza ki ta ben na bu bóka, bu ba faze Você entende? Ok, mas nu ta kume, nu ta xinta, nu ta kume, nu ta xinta na méza, nu ta kume trankuilu, minhas. Ok, ma nada ver di agresividadi, nada ver di nada, você entende? Abo ka ta koba bu amigu, nhos nau, nhos ka ta koba nhos amigu. N sta sta ku meus amigu si amigu ta fla kualker kuza asin ki ka fika-u kontenti bu ta manda-l ba ma amigu ka ta briga ku bo pamodi el sabe i inda ta ri el sabe ma bu ka fla-l el di spiritu di di pulemika nton mi tanbe kel ki N fla é pamodi xatiadu ki N sta ku mídians pamodi mídians es ta Promove so algus negativu di nha parti moda ki N fla nhos ki ta sai di mi ora ki N xatia, ora ki N sta na un konversa sériu ki algen ka sta leva-m el en konsiderason ki ta poka di mi, nton N ta sorta kel sena. Minis, ma é ka pamodi mi é malkriadu, é pamodi Mora ki mundu ta uza kel pamodi es ka ten nada mas di uza kontra mi e kela ki es ta panha ta skori ku el tudu kau ma prontu ami n ka ten tenpu di sa ta diskuti kela pamodi di faktu nha imajen me ki fla ma konsientimenti ma te wise li ma es sabi ma n fla-l ma n ka fla-l di korason di pa fika-m pa dentu e un kuza ki n fla di boka pa fora inkluzivu el n ten serteza ma el kustuma manda algen na kel nomi la tanbe. E ka é na redi susial pamodi algen ka panha-l ta fla. N sabe ma si mãe, mãe di Wise, N sabe ma tanbe dja fla otu mudjer kel sena la tanbe. N sabe ma pai di Wise ma tanbe dja expresa kela pa ses amigu o pa algen rival ki es ten pulemika. É un, minis, un palavra universal ki ta konbina ku tudu nos. Agora, pamodi mi un artista, bu sta ben ponta-m dedu ma N ka debe. Nau, ami, ami un ser umanu, mora tudu ser umanu, tudu ser umanu ta erra, minis. Tudu ser, mora ki N fla nhos, kel é un konversa kumun di kabuverdianu. Mora merkanu ten kel ke ta faze, fuck you. Você entende? Tanbe é un spreson en kumun di tudu amerikanus. Fransesis ten di ses, portugueses ten di ses, angolanu ten di ses, moçambicanu ten di ses, a Áfrika en jeral, kada país ten ses kontiúdu ki ta ki ta ben ki ta uni, você entende? Ki é un kuza moda ki N fla nhos, ok? Nton nhos obi, agora di nha parti dja pasa, ok? Waze. Ami di nha parti komu bu ka ten nun dedu mal di ponta kontra Fildji pamo Fildji e e boss Fildji e un artista Fildji e mas artista ki tudu ki bo kaba Fildji e mas artista di ki tudu bu artistas ki bu ta atxa ma e bon ki sta dentu di bu menti na bu pensamentu Fildji e mas bon ok Waze bo e ka nha kolega abo e un kantor di kuzinha. Aha, dja N fla-l, dja N flaba bo el, bo nha nomi bu ka, bo nha imajen bu ka ta tra, sima bu ta atxa bu ta poi, ma pamodi? Ten kriatividadi moda Fidji, Fidji ta kria, nu skodje jovens, ah minis, nu skodje jovens ta aplaudi Fidji, ma Fidji ten nota dadu, gentis graba, gentis di kel jerason graba, ki fladu di 1 a 4 pa tal flanu, di 1 a 9 pa Fidji, ka nporta. É pamodi? Pamodi Fidji sa mostra, Fidji sa trabadja, Fidji tene vibe, Fidji tene kontiúdu i Fidji sta ativu, minis. Nton, Nova jerason sa ta abrasa fidju. Ok, bon, nu para pa li. Dja nhos odja-l ma kantu joven sa fala ben di fidji, ma kel jerason mas grandi ki ben akunpanhadu ku kel jerason ki tinha se susesu na kel mumentu ki fidji ka tinha oportunidadi, mas oji atraves di redi sosial fidji tene oportunidadi di spresa, di fala, di mostra se sentimentu, di mostra se valor. Asin, N sa ta mostra i nova jerason sta ku mi, sta abrasan. Mi tanbe N sta abrasa-s. Ma nun ker dizer ki mi N ta dexa nhos di nha jerason pa tras, mininus. Kel-li ki nhos meste ntende. Ora ki nhos jerason ta fala di fidju, ora ki jerason novu, ki nhos fidju, ki nhos netu, ki nhos primu, nhos familia ta fala di fidji, é pamodi es sa ta odja ma fidji é un algen interesanti pa es. Es odja ma un algen, ma fidji sa tras kontiudu di faze-s filisidadi. Nton, mininus, no kuidadu, no kuidadu ku kel spreson, nhos ki é más grandi, pamodi nhos é sô nhos ki é más grandi ki ta sta kóntra fidji. Mininus, ami, ami N ka kulpadu, ok? N ka kulpadu. I love yous guys di nha jerason, I love di médius idadi, I love di jerason novu i I love jerason di 2000 ki ja ki realmenti mundu gósi é di minis di 2000 nu ten ki aseita mo no nu ten ki entra na ses mundu ok kel-li é verídiku kel-li é ka kuzas mintira ok nton minis agora nu ben fala na kiston di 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 otus akuzasons ki fazedu moda Djuka Yuka Barros ma minis nhos xeia kel video li minis nhos xeia moda akuzason di di Yuka Barros minis algen ki ta akuza Yuka Barros komu ladron komu stupador ta poi minis bibida e kuza droga na bibida pa komu stupador minis bu ten ki ten grandi responsabilidadi kuzé ki bu fala. Ou não? Bu ten ki ten grandi responsabilidadi. Não, ok, xa respondi un pergunta li. Para di fazi asnera, rapaz. Djo sta grandi. Não, mi ka sta grandi, mi spiritu. Ami sta grandi di barba branku, sim, di barba branku, di barba branku i di numero di idadi di kontajen. Mas, spiritualmenti, ami ka sta Grandi minis, kel-li ki nhos ten ki ta ntende. Nhos skodje ma múzika ki mi N sta kanta mi é só múzika mudérnu. Nton, N tene spritu pa N traze kes sénas la mudérnu. Minis, ka sta grandi. Bo ki sta fla ma N sta grandi, é bo é ki da grandéza. É bo é ki sta grandi, manu. Bu spritu é totalmenti es sta mortu, falta-u só entra pé, só poi dos pé na kaxon. Mas ami nau, minis. Nhos ten ki ta intende ma mi. Nha númeru di idadi, sin, dja N sta ku 60 anu. Manha, dia 20 di otra manha ta fazen 60 anu, ok? Fazen 60 anu. Ma nos odja, é só barba branku ki N tene, kabelu branku, minis, ma korpu sta riju, spiritu, spiritu di meu sta operasional, ativu. Nton, komu ki mi nha sta grandi pa N sta na kes kuzas li? Nau, minis. Nhos ki dja poi nhos kabésa ma dja nhos sta grandi, pamodi nhos nhos ta atxa ma kómu nhos fidju dja sta grandi, u ki nhos ta fazeba antis, nhos fidju ki sta faze gósi. Nau, gentis, é un konsedju ki N sta da nhos, prekonseitus di vida ta kontinua, ta kontinua, prekonseitu di vida ta kontinua. Nhos sabe ma óra ki nhos ka ta kontinua kel prekonseitu di vida é kandu? É ki nhos dos pega sta na kaxon, ó ki nhos pega bengala, ó ki nhos pega bengala. Spiritualmenti di nhos tanbe dja sta velhu, dja envelhisi, dja nhos ka ten nada mas pa da. Ma pur enkuantu fidji ku numeru di 60 anu, ku korpu stavel, ku spiritu juventudi, spiritu rinovadu, ah, epa, nhos ka pudi kondena-m. Nhos ka pudi kondena-m. Únika koisa ki nhos ten, nhos ten ki fase. Pora fidji é nos izénplu. Nhos odja, dja nu sta tudu bedju, spritu tudu bedju, dja nu ingosta, ma nhos odja, fidji ten inda sta na, ten inda sta na karera, fidji ten inda sta na, na rodu, sta na strada, ten inda. Nu ta kontenti ku fidji, pamodi é un indi, é, é, é nos jerason, mas nhos odja la, nhos odja. Nhos ka pode ba fla nhos filha dentu di kaza, Hã? Pamodi ki nhos odja nhos filha ta vira fidji ku se sentimentu? Du ki mi N sa ta spresa pa es, du ki N sa ta manda-s, mensajen ki N sa manda-s. kel vibe ki N sta manda-s, es ta fika kontenti pamodi kuzê? Pamodi es tene kel vibe. Má só ki péna é pamodi kel vibe ki es sta ta xinti é di un é di un ser umanu ki sta ku númeru di idadi elevadu. Mas não quer dizer nada, moda ki ta fladu namoru ka ten idadi. Você ta entende? Nton minis, nhos obi, mi N ta purga nhos, nhos ki sta kondena-m, nhos ki é di nha jerason, nhos ki ki tene siumi di Fildji, ah, nhos ki tene ódiu di Fildji, ki tene raiva di Fildji pa konportamentu di Fildji. Ami N tene konportamentu di jóven. Pamodi? Moda ki N fla nhos, é sô idadi. É sô idadi i kel númeru ki sa ta bai, má spiritualmenti, fizikamenti, Fildji sa ta koresponde, sa ta da resposta. Nton nhos dexa-m, ora ki mi mi nha nbeja, mi mi N ta xinti ma nha nbeja, N ta xinta. Ma mi pur enkuantu N ka xinti ma nbeja, minis, N ka pode xinta pamodi é un perkursu ki mi N ku el desdi joven, sistema, sistema, o memu, o memu, o memu, i N ka xinti bedju. Nton, si mi N ka xinti bedju, N ka pode ben nvelhise nha pesoa sen kerer ô sen txiga mumentu, pamodi tudu kuza ten se mumentu, gentis. Ok, bon, nu skese stória di Fildji i Wise. Ami N sta purdua-u pamodi i bu sta ta bu sta ta involve-m i nha imajen i ki é un imajen ki é normal moda ki N fla é un imajen ki ta asosia nos tudu kabuverdianu, tudu povu, kada un ku se linguajen. Purtantu, kel-la pa mi é normal. Agora, akuzason di Yuka Bardi, agora, akuzason di pregu pregu, agora, akuzason di di nos ex-ministru ki N tevi, N ka tevi pega, mi kual N ka tevi pega diretu, mas N ka fika kontenti dadu a a dja dja nhos sabe a konparason di tudu nha rikeza ku bu ka bali nada ki pun xatia ku nos ministru nhos ex-ministru Abraão Vicente ok mas kel akuzason di Abraão Vicente kel akuzason di Yuka Barros kel akuzason di pregu pregu e não só mais e mais ah di Zé akuzason di José akuzason di Selanita akuzason di terra terra inclusive terra terra também akuzason kes la foi akuzason ami di meu bu ka tevi bu ka akuzan tantu pamodi bu ka ten nada di mi di pontan dedu mas su tinha kuzas di pontan dedu klaramenti ku ta pontaba mi dedu inda muntu mas riju ki tudu es pamodi mi nha sa ta prokura pontan dedu ami nka ten dedu pa pontadu gentis ami nka ten dedu i dipos otu kuza ami na vida artista nsabi ma nhos ta penalizan txeu nhos ta penalizan inklusivu na fogu ki nsaba ta baba nhos odja ma ma gentis Paulo presidenti di kambra etc kumison en si en jeral tevi txeu preson di kumunidadi di merka di kumunidadi di merka tevi preson txeu pa prezensa di Fildji na festival di Son Filipi. Minis, ami N ka mal algen. Ami, na Merka, ami é midjor artista ki ten na Merka. Kel-li ka ta konpara. Nhos odja, ka ten nun artista ki ten múzika moda Tudu Nha Rikeza. Si mi N ta reprezenta United States, nhos devia tinha orgulhu. Ah, ou não, minis? Nhos da korason la si é verdadi ou não. Si mi N ten múzika ki ta riprizenta United States komu artista lokal di Merka ku kes otus komunidadi, nhos divia tinha un bokadinhu di más amor pa Fildji, pamodi ka ten ningen ki ten múzika moda Tudu Nha Rikeza. Nhos tra ódiu. Ami N kre nhos txeu, rapazis artistas di Merka, má dia ki nhos faze kuza moda Fildji ô más superior, mi tanbe N ta apoia nhos. Nhos dexa nhos odja. N ten, N ten investigadu, N ten investigadu na tudu fãs, na tudu públiku kuzê ki ta ama Fildji, ki ta sta ku Fildji na kurason a volta di mi. Nhos odja, inimigus é li na Merka ki sta, li na undi ki nhos devia aplaudi-m, li na Merka undi ki nhos devia agradiseba mi, kongratulaba mi pa dizenpenhu ki mi N ta faze, ki ta, ki ta. Korisponde i ki ta sinbuliza nos artista na United State. Ningen ka ten musika moda Phil G na United State. Desdi tudu jerason ki ki pasa li di nos komunidadi ka ten. Nton, si ka ten, kuzé ki nos debe? da Fildji aplauzu. Ora ki nhos odja Fildji ta kredu, ta kre konvidadu pa alguns festival, serimónia, kes kuza asin, nhos debe fla, No, Fildji ten ki bai, pamodi Fildji el ki sa ta riprizenta United States. Kel-li gó nhos ka sa ta gosta. Má, minis, é sinplis. N spanha nha múzika tudu nha rikeza. Minis, N tene un bonba pa mi N traze. Dja sta tudu prontu. Dja sta tudu prontu, ah. Más un bonba, más un bonba. Li gó ki nhos ta fla, No, Fildji mé é maior artista di nos komunidadi. Más un bonba. N sabe ma nhos ta luta kóntra mi, N sabe. E é klaru, é ka sukundidu. Nhos, nhos ta manifesta klaru. Otus ta manifesta publikamenti, má otus ta manifesta através di komentárius. N ta odja tudu. Má minis, N sta purda nhos. Simé, artistas di Mérka, nhos pô na nhos kabésa, Fidji ki é bós di nhos. Fidji ki é rei. Anhos nhos ka ta odja tudu dia. Minis, anhos di Mérka, algun dia nhos bejadu, nen ka un ka dos. Asin, publikamenti, algun dia nhos dadu flor, nen ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, ka des, ka 20. Minis, algun dia nhos dadu amor ki fidju dadu ti oji. Nunka un odja artista di Merka dadu amor ki fidju dadu dentu Merka. Nton, nhos odja, minis, ei, kriolus, komunidadis di Merka, nhos tra kel kuza. Nhos ta fla ma mi N ten ego, mi N ka ten ego, ami N sabe nha putensialidadi, N konxe nha putensialidadi. Nton, ami N ka ta ribaxa nomi di ningen sabendu ki mi N konxe nha, nha, nha putensialidadi. Ah, minis, ami N ka ta sonbradu, ami N ka ten sonbra di ningen. N odja un monti artista di Merka li ta ribaxa ses kabesa pa apludi un nomi ki realmenti mi N sta más atualizadu di ki el na mumentu, ki mi más N sa ta traze algus puzitivu más di ki el, ki mi N sa ta traze vibe pa juventudi novas, ah, más di ki kel pesoa, má nen tantu nhos odja ma nhos ta ribaxa-m pamodi nhos ka kre aseita. Minis, kada kuzas ten se tenpu, minis. Kada kuzas ten se tenpu. Ami nha tenpu é gosi, minis. Ami nha tenpu é gosi más di ki nunka, minis. Ami, fladu si, ma N sa ta tenta, ma N sa, ma N ta tene ego dimás, ma undi ki N ka kre rispeta patron di otu artista. Nau! Ah, minis. Nhos odja, ami nunka N rifiri nomi di kel pesoa diretamenti. Ami N ta difende nha pesoa akuzadus pa pa fanátikus di nomi di kel artista. N ten ki ta difende pamodi N konxe kal ki é nha posibilidadi, N konxe kal ki é nha valor, N konxe kal kal ki é nha nível. Nton, mi N ka pode aseita akuzasons, N ka pode aseita distúrbiu di otus algen, di fãs di kel otu artista pa ben fla-m ma nau, ma el ki é bós, kel-li, kel-la, bla, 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 pa mi N fika kaladu, minês. Inda más sabendu ki mi é promotor, undi ki N ta insiri milhons di dóla, milharis di dóla, nau milhons, milharis di dóla, N pode sta ativu na nha sosiedadi undi ki N sabe ma nha sosiedadi é duru, nha sosiedadi spesialmenti na United States, na Merka di senpri, ki gentis ka kre seita ma mi ki é bós, ma mi ki sa ta riprizenta United States a nível di kes otus komunidadi na mundu artístiku. É mi ki é bós. Nhos kre konkurénsia ku Fildji? Nhos djunta, nhos fla, ok, nu kre odja kal di nos ki é más bon. Nhos ta poi 2000 dólar ô 5000 dólar kada nhos ki é artista a nhos ta fla nu kre konpetison na United States pa povu di United States odja ta txiga N ta sombra nhos minis pamodi tudu algen é ka igual ten diferensas nhos pode ser bon i mi N ta fla na Merka ten grandis artistas di top ma nhos ten ki lenbra ma dentu di top ten un ki é más top. Nton, kel un más top kenha? É Fidji. Fidji ka ten un múzika sima di tudu nha rikéza. I agó ki nhos faze igual múzika ki ta, ki ta bate tudu nha rikéza, agó N ta fla nhos, minhas, dja N da nhos lugar. Agó nhos ba disputa ku otus artistas di otus komunidadi, nhos entende? Você entende? Moda Jogos Olímpicos, moda Campeonato da Europa, moda campeão do, Campeonato do Mundo. Pronto, nesse momento li, nhos ka ta. Nhos ka ta djuda-m. Nhos ki é artista, nhos ka ta djuda-m. Nhos ta tenta dentu di nhos família, nhos ta mobiliza nhos família, nhos amigu pa bai kóntra Phil G. Pamodi sentimentus. Minis, Merka, komunidadi di Merka, ka nhos inporta ku família, ku irmon, ku pai, ku mãi, nhos bai pa nhos sentimentu, pa nhos korason. Si nhos atxa ma nhos debe valoriza-m mi kómu, kómu, kómu artista ki sa riprizenta United States, pa nhos, nhos da-m valor. Dia ki N faze nha show, nhos bai. Si nhos korason fla, Nau, N ten ba odja Fildji, N ta bai. Ka nhos bai pa influénsia di amizadi, pamodi nhos ten família na, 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 na sosiedadi, na família na meiu, ki tanbê é artista, you know, ah, el ta fla ma el é más bon. Nau, si mi é más bon, mi é más bon, mininus. Please. Ok? Ok. Agora, acho ki dja, acho ki na nha asuntu dja sta enserradu. Ok? Fildji ka ta konvidadu txeu atividadis na United States, ta fazedu festival na Merka, ka ta konvidadu Fildji, nhos sabe pamodi? Pamodi e ten kel grupu ki ta mobiliza, ki ta bai kontra mi, ki ta rikuza nha prizensa djuntu ku es. Ah, so pa N pode ka, so pa N pode ka, ka txiga kel topi ki N debe txopi, ki N debe txiga a nível nasional di Kau Verdi. Pamodi dja N txiga el na tudu mundu kanta, ami N foi rikunhisidu, N foi valori, valuadu nha vós, nha talentus, ok, nha talentus, N valuadu, N txiga topi di Kau Verdi. Nton, agora, na mundu go ke, ke, ke un mundu ki nu ta sunha sta na el, modi ki N ten bareras? Pamodi ki N ten barera? Anhos, anhos nhos atxa ma si nhos ka ta fazeba mi barera ma N ta papiaba? N ka ta papiaba, N fika na nha lugar. Ora txeu ta fika kaladu, ketu, ta konvidadu pa li, konvidadu pa la, konvidadu pa li, konvidadu pa li, sta enjoy, sta, es ta disfruta, es ta ganha ses grana, ses dinheru, ta. Ami N podia nen ka staba li sin, ma pamodi ki N sta li? N sta li pamodi kauverdianus ka ta djuda-m, pamodi ora ki kria kel grupus di kauverdianu ta, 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 ta. ki ta faze konpló kóntra mi, ki ta ki ka ta krê odja-m na kel patamar undi ki N debe sta, undi ki é nha lugar ki debe sta. Inkluzivu un di kes un di kes fomentador di pulémikas, a el el diklara klaru ma ma mi N devia staba na undi ki N debe sta. Má nu entantu el torna vira pa tras sô pamodi kuzê? Pamodi kantu el fla kel-la, kantu el odja kes flor, kantu el odja kes beju, kantu el odja kes amor, kes karinhu, el ritorse pa tras otu bês pamodi kuzê? Pamodi siumi, minins. Siumi faz koza. Siumi ki ta traze ódiu. Minins, ka nhos inporta ku nha barba pamodi nhos odja nhos kustuma odja-m mi, nen tantu mi lixandu mi nau pamodi algen e algen dentu del e u ke ta faze ka nhos kustuma odja-m so di Louis Vuitton di pe pa kabesa ha ami N sa kustuma ami N sa dja N kustuma sta na mi ku mas di 12 mil dolar na mi sakedu sin pa un pa un xis minutu pa un xis tempu ha nton pa nhos odja portantu keli ka nada nha mi e bakan sin obrigadu mi e bakan klaru mi e bakan sin ta kontinua ser bakan nha obrigadu obrigadu ah nton e keli minis agora akuzason di Yuka Yuka Barros ami atxa ma bu devi prosesa es boi li pamodi sta sobri influensia di drogas pamodi algen ki ta fazi kes akuzasons la é ka algen es ka sta normal es ta djunta kabesa es ta droga es ta fla ma es ka ta droga es ta fla kel ki la es ta ngana es ki ta ngana pesoas nhis kel gaju li ki nhos sa ta apoia ta aplaudi pa akuzasons ki es sa ta akuza nhos ka é gravi nhos ka odja ma si lebadu tribunal ma el ka ten difeza pa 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 difendi e ka ten e ka ten e, e, nada e ka ten nada e ka ten nada ki ta prova ki ta you know what I mean? E ka ten kontundênsia e ka ten nada kontundenti ki ta ki ta fla ma Yuka Barros é ladron ma Yuka Barros ta leba mininas ta poi mininas kuza na bebida mininas kel-li é un akuzason gravi ki ta da kadeia ki ta da kadeia e Yuka Barros ami Ami, bu sabe ma mi un gaju ki ten korason di bondadi. Mas, nes pontu li, es individu li dja bai, dja pasa ti dimas. Purtantu, e astu e ten ki ser kastigadu pa se influensia di drogas ki el sa ta uza, ki e sta konsumi, ki pur influensia di terserus di kel nomi indikadus ki N fla nhos na prinsipiu di nha live ki sin, a e sa ta prujudika es individu di sin. Purtantu, el ta sta sobri, sobri, sobri droga, el ta sta sobri droga y. I, i ora ki terserus faze-l influensia, el ta kai dentu di armadilha, asin komu e kai. Yuka Barros, ami N sabe, ami N ta atxa ma bu debe leba-l pa tribunal pa e aprova, sinon bu ten, sinon e bu karater en kauza. Yuka Barros, bu ten ki leba-l en kauza, se ntende, en kauza tribunal pa e ba prova, i e ten argumentu, ok, ku argumentus, ya, e ten ki ba apresenta argumentus ki di faktu bo e ladron. Ki di facto bo é estupador di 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 mudjeres, entende? Ta pô bebida minis bebida, ten ki lebal, si si u ka lebal é pamodi é verdade. Nton li ka ten nu fala pidi disculpa keli kela, ma ora ki N odja un live di bo kes mandan i bu ta fla pa el txomau pa el pidi disculpa kel kela, nau keli é pa keli é gravi. Nton isu ku isu, enbora sikrê bu ten alguns akuzasons na tribunal, sikrê bo é reu di alguns kazus na tribunal, mas tanbê bu ka pode tanbê sa ta suporta i akuzasons ki é mintira i pa bu ten medu di txiga tribunal. Nau. Manu, kada kazu é un kazu. Ranja adivogadu, mete prusesu na tribunal pa e ba aprovau. Kel kazus ki dja ka, ki dja pasa ki bu tene la o bu ka tene la, o dja sta prontu o ka sta kabadu, kel é otra koiza, purki bu ka pode admiti, bu ka pode admiti isu. E Xanu Graciosa, muntu obrigadu. Boa noiti, fiel. Muntu obrigadu. I tanbe, i odjandu Xandu Graciosa, boa noiti, fil Dji. I tanbe N ta rikumenda tudu kes algen ki sa ta faze kumentárius au kontráriu di dizeju di tudu kes imajen ki el Wisen foka i ki poi na vídiu i sa ta muraliza Wisen. Axu tanbe ki es es tene omesmu kaminhu di Wisen. Axu tanbe ki es é influensia di di drogas o es é influensia di álkuol o es tene menti perturbadu. Sa ntende? N ten stadu ta odja, N ta bai, N ta odja kumentárius. Nhos sabe klaru ma N ta sta ativu na observa kumentárius. Nton, na kumentárius, N ta odja txeu amigas di meu, amigus di meu, ki ka debe, ki si tiver ki kumenta, ten ki kumenta 100 pur sentu, u mal i u ben, djuntu. Purtantu, si ka for asin, so pa ben da kel apoimentu, i si mi fla, Oh, inda ten otus ki inda ki ta ben à tona. Nau. Fla, moda Fildji. Kazu di Fildji. Nhos sta kontenti, minis, pa un individu ki sta drogadu pamodi algen, nhos odja, e ba toka na Abraon Visenti, e a toka na Pregu Pregu, minis tudu inosenti. Minis, minis ki sta faze kes brinkadera la, minis, e pa es dispasa ses vida. Epa, es ten ses movimentu. A a volta des, es ten ses fãs a volta des ki ta akredita, ki ta aseita na ses na ses entertainment. Você entende? Não, abo, abo kria di bo, faze di bo, sem menciona nome di ninguém. Kria di bo, bu poi na mercado, si mundo aceitau, tudo bem, é bu sorte, pamodi dentu des mundu li muitas vezes ta ta izisti sorte. Nton, bu ka ten ki ba uza nomi di kada un, inda mas ku akuzasons gravi pa bu pode parse na midia ta fla, Oh, es es kre parse na midia. É ka es ki kre parse na midia, é ka nos ki kre parse na midia. É bo ki sa ki tene siumi, ki ka sa konsigi, ki ka sabe komu parse na midia. Ah, bu ta ben mensiona nomis di kada un, nomis di sertus famozus, pa bu pode dadu atenson pa bu lansa bu kriatividadi ki bu kre. Bu kriatividadi, senpri ki bu parse wazi, N ten observadu bo. Senpri ki bu parse ku bus atividadi é semelhantis un a un otu, ninhun ka ta afasta di un a otu. Senpri é igual. Senpri é igual. Purtantu, bo ka ten nun kriatividadi. Bo kriatividadi fala na nomi di algen pa bo pode parse. Djo fala nha nomi, djo fala na pregu, djo fala na Abraão Vicente, ah, djo fala na na Salamita, djo fala na José. Djo fala na terra terra e kenha mas kenha mas N ka sabi N ka sta lembra kenha mas ki djo fala nel ok bu dexa por exemplo bu dexa bu promotor ah bu dexa nos. Grandi promotor xa-m fla pamodi dja N da-l kreditu di bon promotor di Kau Verdi kel Seba, bu dexa Seba fora di kel kiston li, N ka sabe pa ki razon, bu sabe ma Seba é un individu ki é pertenenti, é un individu ki ta falta tudu mudjeris, é un individu ki ta falta sosiedadi en jeral en si, ah, bu dexa-l di fora y más alguns pesoas ki bu dexa di fora, ker dizer, nos é nos ki bu kre atakaba, pamodi? Pamodi bu sta ser influensiadu ah, pa, pa, pa kes terserus ki N sta ta fla li, ki bu ka mensiona ses nomi, ok? I pamodi? Pamodi bu sta sobri influensia di droga, bu sta sobri influensia di droga, purki algen ki ta akuza pesoa sen ki, sen ki ten, sen ki ten i, i kuzas kontundentes, provas kontundentes. Ah, modi ki un omi yu ka fla ma bo nunka e trata business ku bo, nunka e fazi nada ku bo, abo mo ku ta ben akuzal di kel manera? Bu meresi ser prezensiadu, bu prezensa devi ser postu a frenti di juiz pa ba difendi akuzasons gravis ki bu ten fetu na pesoas, ok? Kes otus pesoas sta fora di pais, ma bu tene Yuka Barros li ki bu akuzal gravimenti ki sta se imajen em dikadênsia, em dikadênsia. Yuka, Yuka Barros, é kuza ku ten ki faze é resolve bu prublema pamodi em si el dja teneu kara dja na txon. Pa más ki bu tenta subi kara pa riba, mas pa bu subi kara di bo pa riba é ó ki bu sai ku Wise i frenti di juiz. É úniku kuza. Wise, bu ten sorti ku fil di pamodi mi kela é kuza ki dja koredu ku el pa tudu banda. Kel mãe ki N fla di ki N falta gentis, gentis tudu mídia, nhos ki é mídia ki N manda kel nomi ki nhos ki nhos xinti realmenti ma ofende nhos, N ta pidi nhos un diskulpa. N ta aproveita es oportunidadi li pa N pidi nhos un diskulpa, ta ben? N pidi nhos un diskulpa, ka foi legal, ka foi dretu di faktu pa N falta nhos ruspetu di kel manera ki N falta nhos, ma foi stress, you know, di tudu kuza ki Fildji pasa na Kau Verdi, you know, tudu atakis, você entende, tudu atakis ki N pasa i i tudu kuzas ki mi N pasa komu prova di. Di ser un fildji ki kel ki nu sa ta odja li senpri ku se mural. N ta pidi nhos diskulpa. Dexa-m sabe Kau Verdi, N ta pidi-u diskulpa. I, i do you papia kriolu, N ta pidi-u diskulpa. Kel-li é sugundu bês ki N sa pidi-u diskulpa. I, i realmenti kel nomi ki N ka sta ta pode sita gosi nes mumentu li sin, N ta pidi diskulpa. N ta pidi diskulpa. Ten un pájina tanbe rikísimu di Kau Verdi tanbe ki sta tanbe konektadu ku kes dos famozu pájina li, Dexa-m Sabe Kau Verdi ku Do You Papia Kriolu. Kel otu minis, nhos krê ben? Xa-m pidi kel otu diskulpa já. N ta aproveita es oportunidadi li di un bês, minis. I modi ki txoma, minis? Kel otu pájina ki ten asin. Ki ten asin moda kuza mo ki txoma nho skrebi la pa odja e kal pajina e stan fora di nha kabesa minis. Ah, xan odja, xan lê Samira Samira el ka el ka uza nomi ma o kel fra é sa asosiadu imajen ki sta na múzika. Izatamenti! E ka fla nomi, má e mostra imajens. Abo ka, abo so mostra imajen. Ah, bu ka meste fla nomi. Ok, e ka fla nomi, má e fla imajens. Imajens sta na, sta na redi sosial ta kóre pa tudu banda. Ah, ka nhos difende-l, minis, ka nhos difende-l. Nhos obi, N sta fala isu 100% di kuarensi. Pamodi el ten mania ku kel filozofia, onde sta o kuarensi? Onde sta o kuarensi? Você entende? Nton, nhos odja, e axu e tevi, e foi muito pizadu e un algen ki ta faze un akuzasons di kela muito pizadu so pode ser un algen ki sta ku influensia di droga, minis, ki ta sta ku kabesa no ar. ki os terserus ta fla-l. U ki es terseru fla-l é kel ki el ta faze. Pamodi el ka sta dentu di se mundu, el ka sta na ritmu. Minis, el é ki sta mal, el é ki sta eradu, el ki sta drogadu. Kel-li N ta fla, N ka sta ta konfirma ma el sta drogadu, mas da u perseber, da u perseber ki realmenti se akuzasons só pode ser pessoas ki sta ku influências di droga. Às vezes eu sou de um alguém lá, ta fla assim, ah, ta acusa aquele outro, ah, ele é drogado, ele está aquele que lá, ele está aquele que lá, o espaço que ele que é drogado. Você não entende? Tome nisso. Aquele outro dizer, onda crioulo, onda crioulo, yeah, onda crioulo. Ta diskulpa-m. Onda kriolu ta diskulpa-m pamodi N tevi kel konportamentu, má kel foi un un konportamentu di frustrason, you know, N ta pidi diskulpa. Dexa-m sabe Kau Verdi tanbê N ta pidi nhos diskulpa pamodi foi un onda di frustrason di nha parti, ah, i pamodi N pasa pa kel pa tudu kel kuzas, kel sénas, ah, i i tanbê i dexa-m sabe Kau Verdi. Tanbê nu yu papia kriolu, onda kriolu e até até e até nha boi e e sem pressa, sem pressa. Diskulpa-m tanbê pamodi desdi kel altura N ka odja-u nada más bu faze nada pa mi. Diskulpa-m e tanbê e Punga diskulpa-m tanbê e Anilton diskulpa-m tanbê. Ah, tudu nhos ki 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 N ta flaba ki é di. Ke di youtuberus ki N ofendi nhos ta diskulpan, nhos ta diskulpan e mesmu a sériu di kurason, di fundu nha kurason nhos ta diskulpan, ok? Nton minis un abrasu, bejus, obrigadu pa tudu nhos ki intenden nes live li e nhos tra mau kurason di mi, nhos ta diskulpan, nhos ta diskulpa tudu algen ki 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 N ofendi, tudu algen ki N ofendi. E até e até e Paulo DJ di Fogo também um ofendel na últimos li pamodi nha gente um bai Fogo ku um objetivo dipôs kel nha objetivo ki um bai ku el ka consigui resulta pamodi um quis daba fãs di meu satisfason e também kes kes ah, kes pessoas que é fanático kes fanáticos di kel nome ki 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 também ki menciona e Gil Grande profeta Gil I'm so sorry tanbe Diskulpa-m tanbe E Grace Eva diskulpa-m Beto Dias diskulpa-m Kino Cabral nhos diskulpa-m E e tudu nhos ki mensiona na nhas live ah, E e e Nelson Freitas diskulpa-m pamodi N tevi un momentu di kompetison ku bo undi ki N grava kel múzika tanbe ki é dipôs di kuarentena Be e e George tanbe George Disculpa mo N flau ma bo ka ta txiga nha karkanhada tanbe Kela tudu foi kel fans kel fans kel momentu di lives ki tanbe N sei algen ora ki ta roka algen dimas Minis ki ora ki algen ta ta pikau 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 bu kabesa ta spludi sin bu ta fala bu ta ntende Nton nhos ta diskulpa minis ok Tudu kenha kes nomis i otus ki N ka sita kel pri i mos di i i i i i tanbe i i kel variador di kultura di Kamara di Munisipal di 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 Santa Cruz tanbe diskulpa-m i Djo Silva tanbe diskulpa-m i N ta aproveita ja nes okazion li sin i pa N ka perdi mumentus tanbe kel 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 juris tudu realmenti ki N foka ses nomi, ki mensiona ses fotografia na mumentu undi ki N fla CVMA, CVMA, you know, ah, tanbe en jeral, asin, na globalidadi, grupu, ah, asosiadus, no, kes nomis, tanbe nhos diskulpa-m pamodi foi un mumentu intensu na mi, ah. E, enfin, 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 e, N ka sabe kenha más. Abraão Vicente, I'm so sorry tanbê, diskulpa-m pamodi N tevi alguns konflitu ku bo tanbê. Tanbê kes novi mensionadu tanbê, e, e Soraya Ramos, ta diskulpa-m tanbê pamodi, prontu, N ben konpara tudu nha rikeza ku bu múzika ka bali nada. You know, e kenha más? Kenha más? Juscelino, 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 embora N fazeba algus, alguns kuzas mariadu, fazeba alguns, N falaba alguns kuzas mariadu, N postaba bu tanbe bus imajen kuandu bu tinha kel pé abertu sin tanbe, e, e ok, diskulpa-m tanbe, ka foi di mal intenson, mas sin foi, you know, foi un momentu sentivu pa mi, un momentu distraídu, un momentu mesmu konplikadu pa mi tanbe, e tanbe. Ah, tudu kes algen ki trata-m di dodu tanbê, N ta pidi nhos un diskulpa. You know, alguns odja ma N staba eradu, alguns odja ma N staba sértu, má, entantu, na es mumentu li, N ta atxa ma mi ki staba tudu eradu. You know, i kes, kes minís na Purtugal, tanbê, ki N tevi algun diverjénsia ku es tanbê, nhos ta diskulpa-m. Ah, ka foi di maldadi, foi nha kabésa ki staba muntu kenti. Ah. Si N fadja ku alguns minis na Fransa ki N sabe N ten nha maiors fans ta sta na Fransa beju pa nhos fans di meu ki ta sta na Fransa e ah tanbe alguns ki N tevi konplikason ku es o Holanda o Spanha o o Luxemburgo o Inglaterra pa N ta pidi nhos diskulpa sinseramenti diskulpa e minis o mesmu tenpu axu ki dja N pidi tudu mundu diskulpa e kes ki N ka sita ses nomi tanbe. E p'es p'es abri ses korason p'es p'es admiti nha nha diskulpa. E ok minis ah nha korason sta mesmu tristi nes mumentu tanbe e aundi tanbe ki N ta ben lansa nhos un musika brevimenti ki txoma eh Fiz tudo pra você ok Fiz tudo pra você e N ta ben spera ma ami N ka midjor ki ninhun artista nau. E kela foi marketing, moda N faze marketing ku Gillian di Profeta, kela foi um marketing, simplesmente foi um marketing. Yeah. E foi um atenson, chamada de atenson público assim, de que geração que estava perdido de mim, também aquela nova geração. Nova geração sempre em conquista, mas aquela geração mais passado que ofende para modo não tem N teve ego, pronto, faze de conta ma N staba ku ego, N staba ku sede di mostraba realmenti ma fidju tinha valor. E nau, tudu nhos ki N ofende, pa purdua-m. I'm so sorry. Nhos da nhos kurason pamodi mi tanbe nha kurason dja da nhos. Ya, N tive mumentus ki N txora, ya, modi ki fladu, algen otu ta txora, ma ka foi mi, pamodi mi ningen ku dja N ta txora, mas teve mumentus ki N txora partikular. Ah, i tudu kes algen, nhas mãe di filha ki N teve pulémika ku es, nhas fidjus matxus ki talvês oji es tene konpleksu di ses pai, i N ta pidi diskulpa en jeral, enfin, ate N ta fla Deus pa purdua-m, ok minis? N ta fla Deus te pa purdua-m nhas kulpa, nhas pekadu, ok? Beju pa nhos, obrigadu pa nhos atenson, ok minis? Obrigadu. Ka nhos skese, ok? Fiz tudo pra você é un múzika ki sta konpletamenti feitu. N sabe N da-l atenson modi N da tudu nha rikeza pamodi é un múzika ki sta ki sai dentu di mi ki ki sentimentalmenti, ok minis? Beju, abrasu, I love yous guys, ok? Ku tudu géra ki N tevi ku nhos, ku tudu ofende ki N ofende nhos, ki N ofende públiku, ki N ofende tudu, ok minis? Beijo, obrigado. Adeus, meninos. Nhos fika ku mi na coração, com ami também N tene nhos dentro di nha coração. Obrigado, meninos. Love you guys.